Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхсызгон лӕвар ног азмӕ не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕ бӕрӕгбон банысан кӕндзысты сӕ ног цӕрӕнуӕтты. Арвыстой цымыдисон рӕстӕг. Нӕ республикӕйы хуыздӕр скъоладзаутӕ федтой Уӕрӕсейы сӕйраг зазбӕлас. Бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг ӕмӕ цымыдисон концертон программӕ. Паддзахадон университеты дӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой ног азы ӕрбалӕудмӕ. Ног азыл ӕмбӕлынц хъӕлдзӕгӕй Дзауы районы дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон изӕртӕ. Абон Къуайсайы цытджын ӕгъдауӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы ног бӕстыхай. Цытджын церемонийы хайад райста президент Тыбылты Леонид ӕмӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Ацы бонмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сыххӕст сӕ бӕллиц. Ахӕм нысаниуӕгджын цауы тыххӕй уыдон бацӕттӕ кодтой концертон программӕ дӕр. Мах абон ӕрбацыдыстӕм диссаджы боны ахуыр куы райдайа, ног азы райдианы, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ рухс, райдзаст иннӕ ног ахуыр азмӕ, цӕмӕй уӕды сывӕллӕттӕ райдайой ахуыр кӕнын. Къуыдаргомӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Ног азмӕ райстой ӕцӕг лӕвар хӕдзары дӕгъӕлтӕ. Ацы амондджын цаумӕ не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сыххӕст сӕ бӕллиц. Уыдон ног азыл ӕмбӕлынц сӕ ног хӕдзӕртты. Ацы бинонтӕм абон фӕуазӕг науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕмӕ сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Цоциты Надеждӕйӕн хӕстон агрессийы рӕстӕджы ныппырх йӕ хӕдзар ӕмӕ йын йӕ арӕзтадмӕ ӕнхъӕлмӕ каст 8 азы. Ӕмӕ ныр ног азы хӕдразмӕ сыххӕст йӕ бӕллиц. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик абон цытджын ӕгъдауӕй Цоциты Надеждӕйӕн радта ног хӕдзары дӕгъӕлтӕ. Нӕ президенты номӕй, нӕ хицауады номӕй ма арфӕ кӕнын. Мӕн абон хъуысы хӕдзар ӕвӕрд Мӕнӕ дӕгъӕл, мӕ динамизӕй Нӕуӕг азы Мӕджасынӕвӕг азы оригиналтимӕ фембӕлӕг бирӕ нӕуӕг арфӕ кӕнын нӕхи шоды номӕй, нӕхи номӕй, нӕнизӕй сӕрут. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, фыццаг рады нӕ президентӕн стыр ӕвзӕр уавӕрты сӕвдыстам, тынг ӕвзӕр уавӕрты. Пъалаткъайы бамбӕрстам, цӕмӕй квартирӕйы машинӕтӕ. Мӕ президентмӕ прямой эфиры загътой суавӕрты сӕрӕнӕуи ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта, фыццаг аз нӕ рауадис, фӕлӕ мӕнӕ генер стыр пъадарок мын бакодтат, стыр пъадарок Новигонмӕ. Мӕ стыр бузныг президентӕн ӕмӕ хицауадӕн иууылдӕр. Чидӕриддӕр мын баххуыс кодта ацы хӕдзары арӕзтадӕн. Хӕдзары арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой фондз мӕйы размӕ. Компани Ирплюс ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕххӕст кодта гъӕдджынӕй. Ноджыдӕр ма иу бинонтӕ ног азмӕ баисты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Ахӕм бинонтӕ та ацы аз цъус нӕ уыдысты. Тохъмайты Нелийы бинонтӕ дӕр 2010 азӕй фӕстӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ хӕдзары арӕзтадмӕ ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ цардысты ӕххуырст фатеры. Ныр уыдон райстой ӕцӕг ногазон лӕвар хӕдзары дӕгъӕлтӕ. Нӕуӕг Стыр бузныг. Дзӕбӕх азтӕрвитут. Мӕн саугъӕсӕндӕртӕ кӕстӕрты хъӕлӕба дӕр фылдӕр суа. Ног азы бӕрӕгбонтӕ дӕр, нӕ гуырӕн бонтӕ дӕр нысан кӕнӕд мӕнӕ дӕрӕн. Стыр бузныг. Мӕн арфӕ кӕнын нӕ президенты дӕр Михаил номӕй, нӕ хицауады номӕй. Президентӕн стыр бузныг. Алчидӕр йӕ къух, йе ххуысы къух ӕрбадардта махмӕ. Мӕ сегасы стыр бузныг та Чочиевӕн. Уымӕн мӕ уисы цъали бафӕкодта ӕмӕ ну, он душу вложил в этот дом. Ног азы размӕ хӕдзары дӕгъӕлтӕ райстой Джиголаты бинонтӕ дӕр. Хӕдзары хицау Джиголаты Юрий куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уырнгӕ дӕр нал кодта, йӕ хӕдзары ма йын аразгӕ дӕр скӕндзысты, уый. Фӕлӕ йын ӕртӕ мӕймӕ арӕзт ӕрцыд ӕппӕт арӕзтадон нормӕтӕм гӕсгӕ. Арфӕ кӕнын президенты Мӕнӕ ног азы балӕвӕн стӕм. Бузныг зӕгъӕм нӕ арӕзтады министры нӕ кусджытӕн, бакуыстой нӕ цӕмӕй нӕ сарӕзтой ног азы ссӕры хорздзинӕдтӕ суа алыхатт дӕр, хорз найгазтӕ сырвитат, гуырӕнбонтӕ чилӕхсӕвтӕ зоны дӕр. Ӕз мӕн дӕсӕв мӕнӕн дӕр арфӕ кӕнын. Мӕнӕ ацы хӕдзары цин кӕнын ерын нӕуӕгӕй мын кӕй сарӕзтимӕ. Стыр бузныг дӕн сымахӕй, чидӕр кто только это самое, участвовал в этом стройке. Особенно мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕнӕ подрядчиктӕ Тензевых. С самого начала до самого конца они старались от души все делать, качественно. И мӕ ацы бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, 8 азы фенхъӕлмӕ кастӕн мӕ наконец-то добился своего. Стыр бузныг. Спасибо большое. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хӕдзӕрттӕ арӕзт кӕй цыдысты сӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтады программӕйы фӕлгӕтты. Номхыгъдмӕ хаст ӕрцыд 25 хӕдзары, кӕцытӕ ӕцӕгӕйдӕр ныпырх сты 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Уыдонӕй 11 лӕвӕрд ӕрцыдысты эксплуатацимӕ. 8 та дзы лӕвӕрд ӕрцӕудзысты 2016 азы январы мӕйы фӕуды. Иннӕ ӕхсӕз арӕзтад та хаст ӕрцыд 2016 азы инвестицион программӕмӕ ӕмӕ арӕзт цӕудзысты программӕйы фӕлгӕтты. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев раарфӕ кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментийӕн Ног аз ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Ацӕугӕ азы ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр фидардӕр кодтой нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ. Бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл, кӕцы ссис ахадгӕ къахдзӕф Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны хъуыддаджы. Ирыстоны адӕмӕн зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, размӕцыд ӕмӕ хӕрзиуджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдис авд фарсты. Фыццаг фарст уыд профессионалон парламент саразыны нысанӕн Конституцион закъоны 58-ӕм статьяйы цыппӕрӕм пунктмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Ацы фарсты фӕдыл схъӕлӕс кодтой депутатты фылдӕр хай. Политикон партиты фӕдыл фарста раразмӕ кодта юстицийы министрад. Ууыл ӕнцой кӕндзӕнис иумиагӕй политикон партиты куыст ӕмӕ архайд. Депутаттӕ ма схъӕлӕс кодтой 2015 азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл дӕр. Ныхас ма цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. Ногазон арфӕтӕ, ӕнтыстытӕ ӕмӕ ног перспективӕты фӕдыл уал сӕйраджыдӕр ӕрдзырдтой абон университеты ног азон изӕры райдианы. Студенттӕн ног азы ӕрбалӕуды цытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид ӕмӕ сын бахӕлар кодта хорз фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры ахуыры. Уымӕн ӕмӕ ахуыргонд фӕсивӕдӕй аразгӕ у нӕ фидӕн. Иннӕ уазджытимӕ иумӕ бӕрӕгбонон мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы дӕр. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты студенттӕ ног азы ӕрбалӕуд банысан кодтой цымыдисонӕй. Ногазон изӕр уагъд ӕрцыд ацӕугӕ ӕмӕ ралӕугӕ азты Митын Дадаты хайадистӕй. Изӕры ма хайад райстой дунейы адӕмон аргъӕутты хъайтартӕ. Уыдоны хсӕн Нарты эпосы хъайтартӕ дӕр. Ногазон изӕры уазджытӕн арфӕ ракодта куырыхон Сатана. Паддзахадон университеты хореографион ансамбль Сӕрмӕты ӕвзонг артисттӕ сыххӕст кодтой хонгӕ кафт. Ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта ацӕугӕ азы фӕстиуджытӕ ӕмӕ ралӕугӕ азы фӕндтӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн университетӕн йе стыр ӕххуысы тыххӕй. Мы подходим к новому 2016 году с хорошими показателями. Радует и то, что в республике меняется из года в год все к лучшему. Спасибо и за ту помощь, за поддержку, которую Леонид Харитонович всегда оказывает нашему университету, нашей молодежи. Мы это ценим. И думаю, что с нашей стороны тоже будет поддержка вам, Леонид Харитонович, постоянная. Паддзахады университеты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн арфӕ ракодта президент Тыбылты Леонид. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у студенттимӕ фембӕлын, уӕлдайдӕр та ног азы размӕ. Президент ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы аз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн уыд фӕстиуӕгджын. Ахуырады ӕмвӕзад азӕй-азмӕ кӕны хуыздӕр. Студенттӕ архайынц сӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл, кӕцыйӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон аргъ. Это здорово, это, конечно же, мною как президентом страны воспринимается как позитив, положительное. И, конечно же, буду просить и профессорский преподавательский состав, чтобы и в дальнейшем мы работали в этом направлении. Ведь я всегда об этом говорю, молодежь – это наше будущее, и вы, будущие специалисты, будете делать то, что сегодня делают ваши старшие друзья, которые сегодня во властных структурах, потому что власть, она должна переходить в руки молодежи. Поэтому вы обратили, наверное, внимание, какое серьезное внимание лично я, как президент, обращаю на это внимание. Это последний указ о кадровой политике в нашем государстве и о трудоустройстве нашей молодежи. В наступающем в 2016 году хотелось бы вам пожелать, чтобы вы еще больше знаний получили в стенах нашего единственного университета. Тыбылты Леонид ма банысан кодта, ахуыргӕнджыты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ куысты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕг куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ фидӕн азы фӕфылдӕр уыдзӕн студенттӕн се стипенди. Я выхожу также с предложением о том, чтобы увеличить численность студентов, которые будут получать президентские стипендии. Конкретные цифры будут озвучены дополнительно. Паддзахады сӕргълӕг президентон стипендитӕй схорзӕхджын кодта фондз хуыздӕр студенты. Ногазон изӕр адарддӕр концертон программӕйӕ. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны ӕвзонг артисттӕ Гатыгкоты Карина, Ӕлборты Влада, Тедеты Татьяна ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Зард, кафт ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Цымыдисон бӕрӕгбонон изӕр бацӕттӕ кодтой Анахарсисы номыл библиотекӕйы кусджытӕ дӕр. Уагъд цыдысты алыгъуызон конкурстӕ. Уӕлахиздзаутӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй райстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Уазджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Отаты Алена дӕр. Нӕ республикӕйы дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Алы куыстуат дӕр архайы ног азыл райзӕрдӕ ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ сӕмбӕлыныл. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ активонӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы кусджытӕ дӕр. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой культурӕйы министр Остъаты Мадинӕйы, фыссӕг Хъазиты Мелитоны ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрийы. Афтӕ ма чиныгкӕсджытӕй иуыл активондӕрты. Уазджытӕ раарфӕ кодтой ацы куыстуаты кусджытӕн. Я хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Я желаю вам всего самого наилучшего и вашему коллективу, и вашим семьям. Пусть наступающий Новый год действительно перенесет всем нам удачи, благополучия, мира, процветания. Бӕрӕгбонон изӕр уыд цымыдисон, уагъд цыдысты алыхуызон конкурстӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой кафынӕй ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй. Уӕлахиздзауты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Елочка, здравствуй, красавица наша, год, как не виделись мы. Кажется, ты еще ярче и краше стала с прошедшей зимы. Ну-ка, елочка светлей, запусти огнями, чтобы лапы у зверей заплясали сами. Отаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Экскурситӕ, алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ. Ахуыры ӕнтыстытӕ, стӕй ма скъолайы царды активон хайадисыны тыххӕй хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуымӕ, бӕстӕйы сӕйраг заз бӕласмӕ. Цымыдисон рӕстӕг арвитынӕй дарддӕр ма уыдон ссардтой ног ӕмгӕрттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕ. Ӕртӕ боны диссаджы рӕстӕг арвитын, активон улӕфт ӕмӕ ацӕугӕ азы иууыл сӕйрагдӕр цау Кремлы зазбӕлас фенын. Сывӕллӕттӕй алчидӕр бӕллыд Мӕскуымӕ, Уӕрӕсейы сӕйраг зазбӕласмӕ ацӕуын ӕмӕ бӕрӕгбоны размӕ сӕххӕст сӕ бӕллиц. Республикӕйы скъолатӕй, уыцы нымӕцы районтӕй дӕр 13 сывӕллоны дыууӕ ахуыргӕнӕгимӕ 26 декабры ацыдысты бӕрӕгбонон мадзалмӕ. Уыдонӕн уагъд ӕрцыдысты экскурситӕ, хайад райстой алыгъуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлтты дӕр. Мне очень понравилась кремлевская елка, так как там была очень большая елка. Она была красивая, и там было очень много детей с разных стран. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ сыл иууыл стырдӕр тӕмӕнтӕ ныууагъта, Кремлы цы мадзал уагъд ӕрцыд, уый. Иу бонмӕ уыдон сӕхицӕн ссардтой хӕлӕрттӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Очень понравилось на Кремлевской елке. Кроме Кремлевской елки мы побывали в многих местах. В Мосфильме мы увидели, как делают грим, увидели моменты каких-то фильмов. Еще мы побывали в театре Куклачева, увидели спектакль, увидели то, что животные тоже могут делать какие-то необыкновенные вещи. Мы все повеселились, я подружилась вот, с многими детьми, у меня появилось очень много подружек. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Мӕскуымӕ ногазон зазбӕласмӕ кӕй ацыдысты, хорз чи ахуыр кӕны ӕмӕ скъолайы царды активон хайад чи иста, уыдон. Сывӕллӕтты бабӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады минӕвӕрттӕ ӕмӕ сын ног азмӕ балӕвар кодтой мобилон телефонтӕ. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ зонады министрады номыл ӕрцӕуы хонӕн гӕххӕтт Кремлы зазбӕласы хайад райсыны тыххӕй. Ацы аз йӕ бӕллиц кӕмӕн нӕ сыххӕст ӕмӕ Мӕскуымӕ чи нӕ ацыд, уыдонӕн фадат ис сӕхи хорзӕй равдисын, цӕмӕй фидӕны уыдоны дӕр сӕ бон уа Уӕрӕсейы сӕйраг зазбӕласмӕ ацӕуын. Плитьяна Костаида информацийы рауагъдабон. Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ дарддӕр кӕнынц Дзауы районы. Ам бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ хуынд ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад, уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй, стӕй ма аивадуарзджытӕ дӕр. Артисттӕ архайд цины ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕм се ппӕтӕм дӕр. Ног азон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ Дзауы районы райдыдтой райсомӕй. Сывӕллӕттӕн уал организацигонд ӕрцыд концерт алыхуызон хӕстытимӕ. Изӕрӕй та уагъд ӕрцыд стыр бӕрӕгбонон концерт. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн иууыл ӕнӕнхъӕлӕджыдӕр уыд республикӕйы президент Тыбылты Леониды ӕрбацыд. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын ракодта ногазон арфӕ ӕмӕ банысан кодта, фӕстаг рӕстӕджы районы кӕй ӕрцыд ивындзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм. Горӕт Къуайсайы арӕзт ӕрцыдысты рынчындон ӕмӕ скъола. Район цалдӕггай размӕ цӕуы ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ногазон арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир дӕр. Бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Дыууӕ мах нӕ Ирыстоны сӕргъы, нӕ республикӕйы сӕргъы, Джауы районы сӕргъы ӕвзӕраз нӕ уыдис. Йӕ зындзинӕдтимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр бантыстис бирӕ, уӕддӕр надӕр размӕ цӕуы, район размӕ цӕуы. Зонӕмӕй мӕнӕ хӕрзӕрӕджы Къуайсайы уыдыстӕм. Уым дӕр сӕ объекттӕ рӕзынц, уый мӕхӕдӕг дӕр зонут. Алхатт нӕуӕг хорздзинӕдтӕ сыхӕсса ногаз ӕфсӕрмон уӕд, ӕмӕ нын 2016 азы нӕ сӕрды, нӕ историяйы рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй Елшы фембӕлӕнмӕ дзӕбӕхӕй сабитӕн иуылдӕр иумӕ ӕфсӕрмонгӕ ног азы балӕвӕй йӕ хорзӕхтӕ. Ног азы сӕмӕ ног аз хорзӕхты сыхӕсса, ӕмӕ ӕхсӕв бакӕнӕм. Леонид Харитонович, Башаров бирӕвӕт, мӕнӕ фӕстаг бадӕсты адӕм, уӕ команда, нӕ команда. Мӕнӕ стыр бузныг, уыцы рӕстӕджы ссардта сымах нӕхъӕн республикӕйы сӕмӕл посад Ялмӕ, мӕнӕ стыр бузныг ӕртыххӕй. Сымах, куыстаздзыд президент Леонид Харитонович, уӕззау районтӕ фӕхатыдис сымах фӕрсы. Дӕйддӕр зынис арӕзт районы иунӕсты сымах фӕрсы. Мӕ командӕ фӕрсы. Мӕ хуысаратта куястыхтӕ, сӕмӕ дохтар жават, мадам фаташев, хаймат шабакан сымахӕн. Бӕрӕгбонон изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Концертон программӕйы хайад райстой уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй: Бабаты Виктория, Собиаты Руслана, Дзаттиаты Фатимӕ, саксофонист Эрнесто, брейкдансы кафджыты къорд, вокалон къорд Амонды солисттӕ Санахъоты Алан ӕмӕ Къӕбысты Маир. Зарджытӕ ногазон аргъау сценӕмӕкӕсджыты хайадистӕй Цӕгат Ирыстойнаг кафджыты мастер-класстӕ. Ӕппӕт адӕттӕ фенӕн уыд бӕрӕгбонон изӕры. Бӕрӕгбон рауад цымыдисон. Изӕр фӕцис стыр бӕрӕгбонон фейерверкӕй. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Ныридӕгӕн ног азон лӕвӕрттӕ райстой бирӕ сабитӕ. Уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕрмӕст хицауад нӕ, фӕлӕ бирӕ адӕм сӕ хӕсыл банымадтой сабитӕн балӕггад кӕнын. Афтӕ Дзауы районы скъола-интернат сывӕллӕтты рӕвдауӕн ӕмӕ Хуыцъейы кафджыты къорд райстой лӕвӕрттӕ интернаты раздӕры рауагъдонтӕ Цӕхуырбаты Тамерлан ӕмӕ Коцты Михаилӕй. Тынг зӕрдиагӕй мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ нӕ раздӕры рауагъдонтӕ Цхуырбаты Тамерлан ӕмӕ Коцты Михаилӕн. Фыццаг хатт ӕз цы кусын Дзауы районы, уымӕй фыццаг хатт федтон, нӕ рауагъдонтӕ ахӕм стыр лӕггад куыд бакодтой сывӕллӕттӕн. Байуӕрстон сын суанг фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Лӕвӕрдта сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыди. Уыдысты мӕхи ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, миллион ахӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ Бӕрӕгбон рауад цымыдисон. Изӕр фӕцис стыр бӕрӕгбонон фейерверкӕй. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕгбонон фейерверкӕй. Ныридӕгӕн ногазон лӕвӕрттӕ райстой бирӕ сабитӕ, уыдон нымӕцы нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Ӕрмӕст хицауад нӕ, фӕлӕ бирӕ адӕм сӕ хӕсыл банымадтой сабитӕн балӕггад кӕнын. Афтӕ Дзауы районы скъола-интернат сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ Хуыцъейы кафджыты къорд райстой лӕвӕрттӕ интернаты раздӕры рауагъдонтӕ Цыхуырбаты Тамерлан ӕмӕ Коцты Михаилӕй. Тынг зӕрдиагӕй мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ нӕ раздӕры рауагъдонтӕ Цхуырбаты Тамерлан ӕмӕ Коцты Михаилӕн. Фыццаг хатт ӕз цы кусын Дзауы районы, уымӕй фыццаг хатт федтон, нӕ рауагъдонтӕ ахӕм стыр лӕггад куыд бакодтой сывӕллӕттӕн. Байуӕрстон сын суанг фыццаг къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Лӕвӕрдта сӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыди, уыдысты мӕхи ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, миллион ахӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ, миллион ахӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ цы баздӕхой, уыцы лӕггӕдтӕ, ахӕм амонд сын Стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры ног 2016 азы. Ног азы хорзӕх уӕд, нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ!